йоацаш нувхаш Ӏокхийсача метте тохкам беш хилар экологехи Ӏалама ресурсехи йолча комитета болхлой. Цу гӀулакха дог лазаш болча наха йоазодарах белгалдаьккхача доазон тӀа нийсбеннача Ӏаьдала болхлошта Ӏалам бӀехдеш кхыйола моттигаш гучаяьлар. Уж хилар нувхаш Ӏокхийсача метте гаьна йоацаш. Ӏаламан хам ца бича наьха карагӀдаьнна гӀулакх доашхача метте хилар тха съёмочни тоаба. Пхьилекъонгий-Юрти Илдарха-ГӀали къастача метте баьца юкъе яьд гулъяь нувхаш. Кхылаш цкъарчоа хьажача, йоккха ле, вахаре, тайп-тайпарча белхашкахьа совйийна хӀамаш Ӏотийса дукха ха яц. Цу доазон тӀа хьатӀакхачале 500 метр никъ бе безаш хул, шлагбаума тӀехьаваьлча. Доал доацаш лела хьайбаш да укхаза, цар гонахьа гӀолла дӀа-хьа йоаржа нувхаш. Йоккха экологически проблема гуш латт. Саг хьачуваь йиш йоацаш, шлагбаум йолаш, шоай мусор хьачукхухьаш, жидкий отходаш хьачукхухьаш, е болх баьб бахар. ЧӀоагӀа харцахьа да ер. Ер массахана ювцаш свалкаш ма йий вайна, леталу яхаш, хьалоталу яхаш. Ер хьалотаелча, укхаза хьатӀаваь саг вӀаштӀехьадаргдац, е шлагбаум йолаш. Е цхьан сага укхаза хьачуваь пурам доацача тайпара дӀакъайлакъаьла латташ, из харцахьа да. Закона масех статьяй духьале еш я ер кхылаш, аьлар экологаша. Цхьаккха экологически нормаш тӀатовжаш ца хиларах, отходаш дӀа-хьа ухаргйоацаш чудерзадаь дац ер доазув. Цул совгӀа нувхаш лаьрхӀа белгалъяьккха доазув да ГӀажарта. Вахаре сов мел яьнна хӀама цига дӀакхахьа декхарийла ба гонахьара мел яьдача юрташкареи шахьарашкареи бахархой. Цу хьакъехьа оаха баь болх ба. В отношении администрации сельского поселения Плиево оттаехад оаха царна. Йоккха штраф техай оаха царна. Укх гӀулакха бехке вар кхы а белгалваккха везаш ва, бакъда эггара хьалха бехктокхаме оттабе боагӀараш моттигера Ӏаьдала викалаш ба. Цхьаккха оагӀув яц цу доазон хьал иштта хиларах бола бехк шоашта хьатӀаэца лаьрхӀа. Экологаша баьча соцамах Пхьилекъонгий-Юртара администраце керте латтар озаргва цу гӀулакха бехктокхаме. Укхаза бӀаргаяйна йола ер кхылаш Пхьилекъонгий-Юртара я яхаш къамаьл да укхаза. Ну, сона ховчох, Карабулакера лаьтта да ер. Из а ховргда, Карабулак да, Пхьилекъонгий-Юрт да. Цар дале, Пхьилекъонгий-Юртара дале, ха а хайна, долчо шоай нувхаш дӀайоаккхаргья, уж кхылаш шоай йола хӀама дӀайоаккхаргья. Шоай аргӀах цу хьакъехьа вӀалла къамаьл де раьза хиланзар Илдарха-ГӀали тӀара Ӏаьдал. Шлагбаум цу шахьара доазон тӀа хиларах гӀум тесса из никъ дӀакъовла лаьрхӀар гӀала кулгалхоша. ОагӀонаш шоайла бехк дӀатӀабехкача юкъа бехке вар-воацар оттавергва Ӏаламан тӀахьожам беча урхаллен викалаша. Лицензи, свалка лицензи примерно управление Росприроднадзора енна яц. Из лицензи йолаш да саг вац йоах. В данный момент ещё не установлено, малагӀа каьхаташ дац саго болх беш, как, кто виновный, мы будем, конечно, выявлять и наказывать. Из доацаш кхы а да укхаза кхоачам боацараш. Канализационни хиш Ӏоухаш моттиг я укхаза 50 метр гаьна ваьлча. Наха яхачох, каст-каста хьаухаш, коча отходаш дӀакхувсаш машен лел укхаза. Из толхадар а дӀаяздир экологаша. Моттигаш администрацеги Ӏаламан тӀахьожам беча урхаллен хоам бе декхарийла ба уж. Дебарнаькъан Хьади, Килматнаькъан Мак, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш».